Церемонija почала зоз минуту цихосци за пострадалих, а потим державна делеґация, Войска Сербиї, представнїки амбасадох, СУБНОР-а Сербиї, Войводини и других борецких орґанизацийох и здруженьох у алеї велїканох положели венци. У мено Влади Републики Сербиї бешедовал державни секретар Биґован Станкович, СУБНОР-а Сербиї Томислав Миланкович и у мено домашнїх предсидатель Скупштини општини Шид Велимир Ранисавлєвич. Виведзена пригодна програма, а присутни обишли памятни комплекс Римски фронт.